goittí yó de asé, bout dhíla dhíla fitna ókkol óiye, e fitna gorá bad duwa. Ó zane hodún hodún maincór tó lidar gorá no mató. Etolla iín fitna maincé gorá bad de báico, gorá bad de. Eçé aró bout zagattu funir, hode, giyattu, Ruwan cóorottu kela hode lidar uçer, Aikkabottú kela hode komandar uçer, Rasidongottu kela hode giya sura komitir hode giya uçer, Busidongottu kela hode lidar uçer, Monduttú kela no uçer. Héndilla hodún hoó ar manúic, híin loi mori zargói de manúic beci asé. Ban thana nani ri. Ó mor báiyain ókkol, ó hotágan yad rakó goi. Monduya, Busidongiya, Rasidongiya, Aikkaippa, Kiyottoijja, iín forok no goijjó. Iín forok goille añára beci dure. Yar age zendilla Bengtuoya Moge de asé añárare, ze zulum iín gorí faijje, iín añárar duara gorí faijje de. Hotá buzí faijjó né? Te añára zodi se, ódorne añára sisi forok no gorí ar ze añára cúndor gorí soli dói tákile, incá Allah, bismillah, Allah añárare kamiyabi goríbo, goríbo. Allah niyot buka, Allahre dóri tabor de beggúnottún. Amir sábe dawot diyé de thaimor mazé fura RSO re dawot di, Islami Mahazore dawot di, Nobi Sinna gurubore dawot di, baade fura koumore dawot diyé de thaimor mazé honíkiye en no hoó. Amir sábe ki RSO re ki dawot der hotá yián no hoó. Aijja Amir sáb Bangladecor mazé gereftar ói baade ARSA r uore ze hoó tenzam ókkol lagar Bangladecor sorkare, tará ze hoó Mog bagir loi lorai gorá cúru goijjé. Ki hoór yá? Tará ze hoó fura koumore dawot diyé. Yá ki hoór? Hóde Cék Burháinnar boinore sudi, hálikkar maare sudi, hálikkar ziyore sudi, Cék Burháinnar ziyore sudi. Tui maincóre kiyá dawot dor? Maincóre dawot no diyóre gasóre bacóre dawot dito né? Insánore, Ruáinggare, Ruáinggaye dawot no di gas bacóre dawot dito né? Tará eçe lare halloi goittó. Dine raite tarár maare boinore sudor, tará eçe lare halloi goittó. Zalla bóli zan dibolla goille, tará zodi tarár maa boinore sudedde óile, ar tará zan dibo né? Iín ARSA r uore Cék Burhánor edde hálikkare ziín enzam iín lagar, bána thiañlla lagar de iín. Taráre zodi enti lari félai faijjé hoilé, ARSA hoó de ibáre báñgite 15 minit, 15 minit, 15 minitor hotá bad do, 15 sekendor bútore ARSA tufan ói zaibo, tuáñra saiyó na. Aññí mattiyum endilla no. Hók bone beggúnor hók, gurar boto gura, boc óiye diba, boc no óiye diba. Net lot faile hámaká mocwara diya foribó Ruáingga hásiyote. Ek thiañ help goródde tío, ítar hásti loi eddur. Íba yó kabel. 5 tikka ziba asé, íba 5 thiañ gorúk, íbattú 5 thiañ dibar toufik asé de tolla wa. Eçé bas, zagat dahá za duwa. 5 thiañ de dite mati faribó, 1 thiañ de dite suwalo gorí no faribó. Iín tin loi hodin fitna nan ói aiccé de mamala ras hoddúr din beci maincé no zano. No zani hísabe ze ziyán fúinne yían loi maton. Matiyóre ziyán luwa foré yían loibo duwa. Ar kessú mate, eçé kessú maittiya hoddin age maincé báiyain diya. Yían hákikot mata maitte yían loi ham óiye wa kessú. Kessú ham óiye. Keén ham óiye de, ói, eçé de koum seton ói zagói de na, goloti de gorí no faribó falla. Goloti gorí no faribó falla. Bála uggúa tonzimor mazé bálar ham goré de eçé bútotti uggúa endilla beha sual goré de endilla táa foré. Noóile ham ojot no, yían mehsus gora foredde. Ji, ji, cúkuriya báiyaindór. Eçé ziín niki, dui ek din age manúic báiyain maittiya, íin ítarar mat noó. Ze tarár báiyain Abu Ammar Jununir fúañti accíl, ze tarár fuain Abu Ammar Jununir dhendhák bandhákot accíl, íinor riport loi maitté duwa. Kiyólla íntu ká no mate, íntu mati no faré, mati no faré. Mojbur. Mojbur báiyain, mojbur. Buzá foribó. Goloti no óibo ki hátgana, goloti ín matilé uzu ói aiyé diri, añára goloti gorí diyan dekér fallaya, hóbor zar fallaya. Hamúc ói táile uwa, hamúc ektiyar goillé, Yíanor mazé ki no dúa goloti goríbolla rasta fawa. Honó ocubida nái, ezzone ezzone attack gorí faida nái. Mamela ziín on asé, óigiyoi. Mamela óigiyoi, zeçé foóñsa forer kilip ín eçé foóñsi giyoi. Ítara báfibo ebela. Goloti goittó sail de héntu foóñsi diyé eçé, te añára onora eçé ezzon loi ezzon matamati di faida nái. Mocwara do, Arkanor zobinolla mocwara do. Añára beggún ettefak óile añára beggún razi. Amir sáfor hókum mozin óile añára razi. Hoó, honó ocubida nái. Honíkkattú uáno sobut nái de, goloti noór falla, goloti nogorór falla, goloti noóibo falla, boni Adom to. Amir sáfe hoiyé de onora no fúno, Amir sáf táite. Iín nizor ekkán címa thélir, théla thélir mamalator dó tonzimot aiyóre yían ki goijjé, war goijjé. Te iín beggún asté asté tobdil óiye dé, asté asté tobdil ó. Zetót kaid nái ehón, toi dhoilla bodhoilla óibo, góror ekkánor mazé baf no táile, fuain fiça fitta táile éçiye hozzi.